Tabea, Papa ine kasang kompu anu na potowe Yesu Kerisitu, mabongko raya ta kita momberata wou ri DDK anu damangkeni ka ono ndaya ri kanal YouTube Yayasan Komunikasi Bersama basa pamona poso bara basa bare'e. Kabare'e nyapa kita mabasa pai malelendaya nuntu impue kusale kita mekakai. Pue ala papa, mabongko raya mami, pai kaparata peunde ri komi, ua komi mawaika kami kate sore paka malinja baka katuhu sei. Sei sei pue. Sangkaning kani pai Yayasan Komunikasi Bersama. Kami dama basa pai malelendaya nuntuni. Kaperapi pue inosa mi anu magali. Ince damamponini ka raya pai ponawa-nawa mami nakakakoto maratandaya nuntumi pai mabianaka rika tuwu pepo inaya mami ri Yesu Kerisitu sandeme pai sandeme. Semo PKK mami. Kaparata rikomi mampuliu anami Yesu Kerisitu. Topon compo salah mami. Amin. Papa ini kasang kompo anu dame vali pumpo nawa-nawa ri dede KCI inceemo anu mangantoo tetala banya podo mangkoni. Pumpo nawa-nawa si merontada ungkari nuntu impue inceemo anu natima ungkari Galatia anu kaalima jayanya anu kasampuyu pai aono rata rijayanya anu karodompuyu pai aono pai kanya anu tetudo kakojo rijayanya anu kasampuyu sasio pai rijayanya anu karaduam puyu sambaya anu uyu-uyunya anu evasei dato pepokonon dayan tolino dato ngawa riwa a mpovianya anu mosalara povia anu karika pai baree singkana masina raya topo yangu-yangu mo susah-susah pai pengaya-ngaya povia anu baree monco. Papa ini kasangkompo anu napotowe Yesu Kerisitu. I Krishna samba atau anu mampok ka wongkon daya pangkoni. Rimbe imbei palainya sia sangaya-ngaya damam pebutuka mangkoni pangkoni anu ree rika ree setu. Ua bemompali i Krishna sangkani tempo naepemo aneri dadanya anu tondo kai mapoi pai tangkudenya majua. Sia ndakeni ribanuam pakuli pai na paresa sando. Ronda paresa tongawan tanoka ane danya mempone pai sia vou konomo jua kolesterol. Papa ini kasangkompo anu napotowe Yesu Kerisitu. Nuntu impue anu tabasa sei. Manto toraka pai mampatiendo kita pura-pura. Dan akatuwu si lulu pai pepokono inosa mpue ala. Maka ane polengkong korota si lulu pai inosa mpue ala. Kita dalau ripompa nini inosa magali. Paikanya ane kita tuhu malulu pepokono kaliota, pepokono katolinota. Kita sangaya-ngaya damaluluka savoyon daya, tesua savoyon daya ripangkoni. Poyangu-yangu pai mo susah-susah, maka ripo susah-susah reesee savoyon daya ripangkoni. Besa kodi to kerisitu anu mantoo ane mangkoni setu bere kentanya pai katubu pepo inaya pagonya vou ripamparata peayan daya bemo ree anu ndatoo pangkoni anu magali pai pangkoni anu karika Eva anu ndauki risura magali. Tadung panyomba sampuyu pai sambaa jayanya anu ka isa rata rijayanya anu ka aopom puyu pai papitu pai marakusi papitu jayanya anu ka isa rata rijayanya anu kara duam puyu pai tatogo. Papa ini kasangkompo anu napotowe Yesu Kristo. Nuntum puesei mawai pompa guru totoraka pai patiendo dan aka kita bete soo risavoyondaya katolinota. Kita sangaya-ngaya damampo tumpu kapanden daya pai kalo endaya dan naka takoto mampopo si sala bei pangkoni anu madago tila korota maka pangkoni anu takoni incee anu dame wali rosong korota malinjabaka katubu rilino sei. Amin. Mai kita mekakai. Pue ala Papa, kami montarima kasih. Ua sei sei kami napatiendo nuntumi dan naka katubu mami sei banyak podo tubu dan naka mangkoni. Paikanya kami se damam peole bei pangkoni anu dame bali rosong koro pai kami banyak japodama luluka savoyon daya rikatu mami sei. Tarima kasih bopoe ala Papa. Nuntu misei mampoliu inosami anu magali dan damavaika kami paratandaya anu monco dan nakakakoto mawianaka rikatubu pepo inaya mami ri Yesu Kerisitu sandeme pai sandeme. Seimu PKK mami. Kaparata rikomi mampoliu anami Yesu Kerisitu topon compo salah mami. Amin. Papa ini kasangkompo anu napotowi Yesu Kerisitu. Nen dikalinga ni mga like, nen dikalinga ni mga subscribe, pai nen dikalinga ni mangantila dede kasei, riwa akasiunuta, bara kasangkompo ta, anu nancani mobasa pamona poso, bara basa baree, maka mempoliu ince, kita lau sangkani-kani, pai yayasan komunikasi bersama, mampo bambarikan nuntu ri tongo-tongo lino sei. Tabea.